543. 543. Coral Jubilee wui khanaowa khokharum ranili rāzangkahaiya shitkasanga saikorali laluishida ringkaphā Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam miluishitda lei. Ngayā hiwui khokharum ithum maron maronda zatkhavai sāluishitsa. Haokaphok laali KN number 460, 460 hi sāngarumra. Haokaphok seihā hi Kuira Lungnim Zimik, Secretary, Saikhor Baptist Church na khuimihaora. Haokaphok laali KN number 460, saikorana nganingkāda ngachonmingarumsa. saikorana pamhaosa. Sokhami posa. Kazingram eina ngalei Kasā Akhava Varivara, nawui khangarān, nawui chukkhamaja matakhak hailāka. Thuikahai zingkum atam kasāngkhawui eina Lamlang Gate Baptist Church na zingkum 35 kakashungwui nitrei mayonkhavai ngarānrāda, khangarān apong kachivali nana zangmida atam rānganai mamānluda Varivara, mikumo sāhaoda kaphaning mavāshung kharar kachungkhawui lungli kakhanang apong kachungkha eina rāya. Khi rāshokni khala matheimanei. Siphan zingrotwui hapkakhano shekakhut rānikada Proho ning chotlāk eina leisai. Raikhon raikhakna sheikhut haonikada khanang sāya. Phasāli kakhanang kakazāwui vang Varivara, hikathā ringkaphā nitrei hi masamphangnikadala phaningsai. Kha Proho, nawui sokhami china yuihaoda, Varivara langchin sākahai zimikshowui eina thuilaga, khanaowa ngayā khokharum atam hi nana khuirākhami vang, Proho manglā kachivana nali ningkashi masotmida leira da shitsanga. Arui ngazinwui khokharum hi nana rāzangmida, sāki kaji program kachivali nana thānmida, Varivara Manglā Kathara china ngayurkhami manga eina, apam hiwui eina mashokranglakha mi kachivali sokhami chipemmida, kachichāwui shimli hanungsakmi khavai program hi nali horsangkhami eina ngasoda ithum saikorawui phasā manglāla nali horsangkhaminei. Jishuwui ming china rimeikapranu. Amen. Pāngran eina seihā kasāwui atam leidalei, ishiwui Church Secretary kala yaokhomana atam hi rākhuimiranu. Ithum iram leida khalei church wui kala ramwui khararnaobingli special prayer khuikāngai, chiwui eina ina aming pātāmira, athumna mathang mathang kāmilaga ishi ojāna seihā kasā program singkāra. V.S. Khananglei, L.K. Somi, L.K. Anot, L.K. Yaomi, R. Pakngai, R. Merina, A.R. Ringmila, Phamila Lungleng, R. Lahangvu, V.S. Khanotla, A.R. Haorei, L.A. Yanglung, Heiyui Leisan, L. Anang, V.S. Ningkhanang, L.K. Wungnaosui, L.K. Rashila, L.A. Malungmi, V.S. Tuikai, V.S. Maringmi, R. Lungshim, R. Ngamila, V.S. Thinghaola, V.S. Maranpam, L.K. Richingla, nathumna mangāli rāmimānlu. V.S. Masoshok, L. Suisaphi, L. Aring, L. Kahuila, R. Thinghaola, L.A. Mahai, R. Leishimi, R. Ningchuila, L. Vachinla, Z.V. Ungshimrei, Z.V. Ningchungla, V.S. Nicodemus, L. Ungmariao, L. Tuyo, R. Naokahao, R. Yamsala, Z.V. Jonathan, L. Chihanpam, Z.V. Katuishang, Kuingai Lungleng, Matonlei Lungleng, R. Ramlangla, V.S. Pamshing, V.S. Shaiting, V.S. Lateophi, L. Kenfight. Oh, yeah. L. Mitchell. A.R. Haorei. Oh, A.R. Makanmi ni. Lamlang Gate Baptist Church wui rarmeithui kajiya awongarā, aningarā chi hina. Rāzangkapaibing, rāzangmilu, arui hokahaibing chi kashap eina da rāmilu. Ithum seihā sākhangarum atam chi khuingai. Hili nganingda khalei hi, ithumna khayā shiphalungki kaji, awongarāna, aningarāna. Ayi hokapai zangda lei, awo hokapai zangda lei. Ithumwui vang aman saklāk kahai khararnaona. Aja naongarā ithumbingna hikathā ringphālāk kahai Golden Jubilee samkaphang hi, mangā hili nganingda khalei khararnaobingwui mangā kho. Kaikhava ithumbingli ngasopamlaga mirinna mangaraithuda, rimeida phaikar thuikahai kachungkha lei. Aja ina hili rālaga iwui atamlila khararnao kachungkha thuihaowa. Arui leida khalei khararnao machungmana, kaikhava marāngarumrarmana. Kha ina arui ngayā matailāk eina leida khalei khararnaobing hi okpeng sakphungra. Varivarāwui sokhami samphangda phasā khamathā miranu kaji hi iwui seihā kasāna. Chieina iwui appeal akha, khararnao yokmida khaleibing, arihā ngarābing, anaomayara ngarābing, mathāda yangsangmilāklu. Ithumwui khararnao hili mathālāk eina yangsangmisa. Ithumwui kashak kalanna da khuida, mathālāk eina seba sāmiru kho. Khararnao khayokbingli appeal sākhangaina chang. Kasāngkha okthui ngasaksa, athumli ning machot ngasaksa, athumbingli malung maring ngasaksa. Ringphālāk eina mathānlāk eina ringranu athumli. Kasāngkha ngasopamsa. Khararnao khalei chi ninglum kho. Khararnao khaleiya ram chi mamaishima kho. Mailem paina kho. Chiwui vang eina ithumwui mangāli nganingda khalei khararnaobing hi aman saklāk eina ithum yangmisa, athumbingli mathāda ithum ringngarumsa kaji hi. Aja khararnao yokda khalei shimkhurbinglila, kala khanuithot kachivali ina hi saklāk eina appeal sākhangaina. Mangāli nganingda khalei khararnaobing, nathumli ngasāningda ithum mailemda khalei kho. Naongarā ithumli, khanuithot ithumli, khamathā advice milu. Nathumwui mangā eina ithum ning nganungga. Nathum khokkha sāda khanuithotli maningrak ngasakalu. Nathum leishichingda ram hi makai ngasakalu. Nathum atang sāhairakha naongarā kalikha makailākmara kho. Nathum khokkha sāda leishingarokchingda ringlākra kho. Jubilee khamayonwui sokhami chithāda rāngasaksa. Ithumli Varivarāna yangtāmilaga sokhami atam chi rālākranu kaji atam khuingaida. Aja Jubilee hili khararnao hiyākha leikasā, kaikha phasāli chothaoda teomeikha da marākharar leida leishimli. Kha saikorala zangser kahaina. Ithum hithāda nganingda leilakha, wuklungli ngarumda leilakha, Varivarāwui sokhami posa, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, nana ithumli somi kahaiwui ngachaili, ithumwui khararnao kaji hi kachungkhawui mirinli masamphangmana. Kaikhava pharāda khaleo nana khuithui kahai lei. Yaron shapda leilakha nana khuithui kahai lei. Kha kachungkhawui mirinli zingkum 70, 80 kālaga okathui mirin kaji hi masamphangmana. Kha aja ram ngalei hili, church hili, khararnao kachungkha leingasakta, hithāda ringngasakta khalei theilaga Proholi masotmida lei. Aja naongarā ithumbingna ringkaphāwui Jubilee samkaphang athumwui sairanra kho, athumwui chotmanwui vang kho, ithum athumli khayāshi. Leishiya, ningshiya kaji hi ithum mi avavana maphongshokrar sālala, arui ngayā, mangā hili nganing ngasakta, kachipta khalei ithum saikorana athumwui mirinwui vang nali ningkashi mida, Avā, latluida sokhami hi kapo kho. Aja rāshungda phasā khamathā ringngasakta khalei athumbingwui vang ningshi. Nawui lukhamashan tāshungmida, phasā khamathā milāklu. Okapei mirin ringngasakmilu. Ning mathānda, ringphāda okthuida, Varivarāwui sokhami chi atunlam, asānlam, ringphālāk eina, ning nganunglāk eina, naongarābingli, ara azābingli, arihā ngalā ngaso kapam mirin chi samphang khavai Proho nana kha somilu da hiwui vang seihā kasāna. Varivarā, athum khalei eina ithum ringkaphāna. Athum khalei eina ithum ninghak kapaina. Athum khalei eina ithumwui mirin mailemda ringkapaina kaji hi Ithum kachivana realize sāka. Chivang eina, aja khararnao yokmida khalei arihā ngarābing, anao ngarābing saikorali, avāna chang, awona chang, anina chang da saklāk eina khuida, ithumwui kashap chiwui lungli mathālāk eina yangsangmi theikhavai, naongarā sāda khalei ithumli ningkapai ningsangmilu. Nawui leikashi ning chieina athumli nganaoshap khavai, ithumlila chiwui pangshap milu da seihā kasāna. Varivara, somilu, khipākhali makhanang makachāranu, sāngmeidala okpairanu. Ithum ngaraida khalei Golden Jubilee sāngmeidala okthuida, zingkum shākha kakā khararnaola ringngasakmilu. Ithumwui apam hili khararnao nana lumasanmida leikhangasak hi, Varivara, sāngmeidala okthuida, ithum sāngmeidala ringrumlāka da Avāli yangkāda pangshap kapolāka. Varivara, nana somida, athumwui kaphaning chukmajala nana mathing ngasakda, Varivara, okpailāklala kaikhava, okathui thā maokathui thāda, petli ngahuilaga kapam khararnao kachungkha lei. Chikathā mirin masamphanglākranu. Kaikhana teomeikha khanang kachā kahai leisālala, arui ngayā Jubilee wui ming eina Prohona mingli seihā sāda kavaona. Kharai khavān samphangserhaoranu, khangaveng samphangserhaoranu. Ithumwui seihā kasā nana ngahānkāmida, athumlila sokhami vāsungmilu da ivang seihā kasāna. Arui kangda khaleibinglila makhananglākranu, makachālākranu. Ringphālāk eina okthuiranu, phasā manglā khanina shirinmida, ringkaphā mirin chili okthui khavai pangshap milu da ivang seihā kasāna. Varivara, athumbingnala aman leilāk kahai khararnao akhawui mirin ringda, chinginlam zimik tānanaiwui leikashi thāda, ya asālam leishilāk kachang, awo kharing hi ringphāya, ayi kharing hi ringphāya da, khanuithot kachungkhana kakahaowa khararnao akha ngasāserda, testimony khaleiya khararnao avāva sāda ringshap khavai, ithumwui khararnao hilila nawui ningkapai sangmilaga, khararnao akha sātheilāk eina sāda, naongarābingli leikashi chieina, ningkhalum chieina, kachihān thalei chieina, ithum naongarābing hili, ithum khanuithotbing hili yangsangmi theilāk eina yangsangmida, ram hi, church hi, kha hi maningrak kahaila leishilāk eina, katom ngaroklaga, khokkha kasā ram, ningkha kasā lam, leikashina pemkahai ram chi, Jubilee khamayon hi einala mataisangranu. Ithum khokkha kasāla mataisangka. Athumwui pangshap, seihā sākhami mangā chieina, athumwui ngathum makali pokhami mangā chieina, ram hi, khanuithotwui mirin hi mataikasang samphangka, reikasang samphangka. Proho nana kha somilu, athumli chikathā sāshap khavai, nawui manglāwui mashun makhui, nawui manglāwui sokhami chi mavātlākla chipemmilu da, arui ithum kachivana Proholi yangkāda, ithumwui khararnao hiwui mirin hiwui vang ringkaphā ningkashi masot khami eina ngasoda, latluida Prohona somi khavai, sāmi kashapa Varivara chiwui mangā chili ngatangkhamei Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda sokhami kapona. Lumasanda kakhuimilu. Amen. Una khangarailu. Nathumli gift la miki jin. Gift la mira. Arui makāngarum kharar khararnaola leidalei. Chipa chi shimkhur leisākha, ithumwui counter li, office li rāngahānmilu. Leishilāk eina seihā sāsangkahai otna. Hi chichinakha phasā lam thāmeira, nganuisang haora, mathilākmara. Chieina office li rāngahānmilu, rākhuimiserlu jo. Shimkhurna chi rākhuimiserlu. Kakhane akhana, ithum aja yākha ringphāda, lamlang gate wui member kachiva, zathamla mahung, maung hangma, kaikhava hili phasā pamhaida hokkhongda khalei. Chi shokkahaina chang, harchat maungkhuimida, khongrokda khaleina. Ithum ningtākhok eina pamda khaleida hili. Hi, ithumwui leikashi khongnai, pharungwui members bingna seba rāsākhami manga einana. Ringphāna kho, aja ithumli athumna katonga sinnāmilaga, ithumbingli ning marāngasaklākla, chupli shoklāk eina, ningvānlāk eina ithumbingli mayonngasakda khalei hi, pharungwui einana. Chieina ithum ningshinai, ringphānai kaji, chak sāda, haklāk kahai gift, kateoda mahānglu jihaola chang, haklāk kahaiya, haklāk kahaiya gift mira, chieina athumwui representative akhana, hi shong manga shong rāmiranu, laga ithumwui kateowa pānglan hi, kaka pānglan hi. Kateowa chi luihaira chi. Chi shokkhuimihaolu jo. Ningshinara, shokmilu. Ishi pharungwui. Matheimana, imangka service kachida thāda ningkhamiung hi thāda samphang shonwui hiliva. Nathum ithumwui ngachailila chithā zangda leiakha Varewui sokhamina da shānkhuida lei. Yawui service la ithum saikora vang sokhami sāra da shitsanga. Ara ithumna masot laa hi khani sāda nganāngarumsa, khareli Lashio Thotsembi Luithui awui eina nganāra. Ishi Achon Ningnganungwui naongalāvana. Atang hili thishu kakapova chi awui naongalāvana laa sāra, laa sātheilāka. Kakhaneli ithumwui leikashiya ram hiwui, church hiwui chonnaobingna masot laa kasā luishitra. Chiya kupngashida kathara tui pāmi hi Kuirumla Suiningla RS chonnaona, ana khuimira. Chiya kupngashida aja ngayāwui chānkaphā hi ithumwui leikashiya Kuira Homrishang Muinao, Secretary Youth Union, TBCC ana okathuiwui kahor ngasālu kaji hi ana rāmatuimira. Ara atam hi Thotsembi kala chiwui thili chonnaobingli mida lei, mathang mathang rākhuimiranu. Hello, check, check. Rāzangkahai khararnao san ngasotnaobing katongkhali iwui shong eina salam sādalei. Arui ina sāki kajila hi, masot khon, nathum kaikha ili katheila zangsāra, makatheila zangsāra, ishi group masot khonda laa kasā ministry team akha lei. Chiwui laa Amazing Grace, matakhak kahai lukhamashan chi ina sāmira. Matakhak kahai khamashap. Ina khi sāhaoda hi akha leishimihao. Kaikazang kahai wuklung hili nana raimida mirin kathar miluiya. I kathālila leishimi. I kathālila shichinmi. Ina masamphang kharan ngapammiya. Khangayā mirin ringngasak ningyāng khaung. Sochikatli masotmili, tuiyār khamathānala mashapmara, mirin paina runglala makānmara. Sochikatli masotmili, tuiyār khamathānala mashapmara, mirin Varewui kathara tui pāngarumluishitsa. Khare John kapi kasang 1 tuizā 5 eina haophoklaga 10 eina tangda. 1 John chapter 5 verses, sorry, 1 John chapter 1 verses 5 to 8. Anaomayarawui eina shākakhui chānpao kala nathumli kahāng chi hina kaja Vare hi kahorna, awuili tangkhamang maleimana, ithumna ali ngarumsak lei jilaga tangkhamang lungli leiakha, tuimang maningla otsak einala ithum kakapikna. Kha ana kahorli khalei thāda, ithumna kahorli okthuiakha, ithum akha eina akha ngarumsak lei, kala anaomayara Jishuwui ashee china ithumli morei saikorawui eina tharmi. Ithumna ithum morei maphungmana jiakha ithum khalatta mikhanamna, kala ithumwui alungli khamashung maleimana. Kha ithumna ithumwui morei Vareli hāngphatakha, ana awui tuingashit chi makaimara, kala mashun chi sāmira, ithumwui moreila pheomida khayon sākahai saikorawui eina ana tharmira. Kha ithumna morei masāmana da hāngakha, ali kakapika sāngasaka kala awui tui ithumwuili maleimana. Amen. Khristawui mingli, aja Lamlangkei Baptist Church, Women Society kala Christian Youth Society wui zingkum 35 kakashunga nitrei hili rāzang kahaiya shitkasanga nathum saikorali Tangkhul Baptist Churches Association wui ringkaphā salam miluishitdalei, kala Youth Union wui ringkaphā salam midalei. Ina khayāshi phalungki kaji Lamlangkei Baptist Church wui yaokahoma, kala yaohom shinme, ali ngachonmida khalei deacons bing, khararnaobing, hithāda aman saklāk kahaiya nitrei, thot akhali akha shimān samkaphanga nitrei hili nathumna saklāk eina machuklaga, leishilāk eina ithumli, center li pamda khalei ithumwui otsak rumabingnei da saklāk eina khuimilaga, nathumna hithāda aman saklāk kahai ithumli chikākhami kachangkhat ringphāya. Ithum hili rāzanglaga, ithumwui vangla sokhami kachungkha samphangda leikho. Kala ithum hili rāzanglaga, hi eina ungngai sālala, ithum sokhami kachungkha phungkhuilaga hanungrakho. Chieina ithum hikathā tanja samkaphang hi ithumwui vanga ringphānai, Varivarālila masot mingaiya. Chi rimeithuida iwui ningkashi, iwui ringkaphā salam nathum saikorali vaomalānngai china. Aja hili rāzanglaga shebala mathālāk eina sāmilāka. Kapi kapam ringphānai, shimli kapamli hili chingrimei. Ina kaphaningli, shimli hithāda mapivā chang chine. Shimli pamkha, naongalāva nganuilāk eina akha lei. Ishipāwui ini hi thāda ngalangzar thuthui. Ina ungpam thang a hi duty zatki jine. Ina zatthang a duty chi adjust sākhuilaga ana shimli pamki jine. Ini hi thā jine. Chieina shimli ungpam ngayā hi mathāda pikhui mangavām. Inaongalāva kakhane hi zingkum akha langmang fui. Chili yangkasangna ngayā hi mathāda mapikachang. Hili rālaga a ngayā pipup eina pikhui chi ringphāna chang jine. Da kachangkhat ringphāye, thāda hili rākazang, hili rākapam mangla, thāda sokhami samphanglākda lei kaji hi, nathumli iwui ringkaphā ningkashi chila phongshokngai. Aja ishiwui ngachaili Tangkhul tui makashā akha khani zangda leida shāye. Athumwui vang eina shilāk eina ina thāda iwui sermon hi summarize sāmingai. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯛꯁꯤꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯃꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯞꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯞꯅ summarize ꯇꯧꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯤ Be a Light of the World. ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯅꯪ Christian ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯃꯄꯨꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ fellowship ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟꯁꯤ everyday, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯟꯕ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Aja ishi Lamlangketwui zingkum hi shānkha 35 kahai. Ithum mikumowui zingkum mirar eina leiyangkha 35 hi pingshap, pangshapda khalei zingkum mirarna. Dynamic sālāk kahai, active sālāk eina khalei atamna. Chieina iwui shitkasanglila, ithumwui church wui mirarlila 35 kakahai hiya active sālāk eina, thāda pingpanglāk eina khaleiya atam ngasālākra da ina shitsang kajina. Aja ili mikahai ina hānghai thāda, okathui kahor sālu. Na Vareshi akha sāda okathuili na kahor sāki kaji kho kaji hi ithum athang achonna pāshok kahai, mathālāk eina pāshok kahai First John chapter 1 verses 5 to 10 chili shilāk eina aja ngayā ithum yangngarum khavai sāsa. Kha iwui topic chi text chi matāranglakha, ina khararchan akha pākhui. Khararchan chi kathākhala jilaga, mi akha hi train station li matailāk eina awui hi train track li awui otpam akha lei chi. Chi khikhala jilaga train track khani hi cross sāngarokda, ngayāshong hi train khani hithāda track chi cross sāngarok haoda, chili train khani ungata̱k zār haoda, ana chi mayon kaji. Chieina hivak train akha ungrāda lei, hivakla ungrāda lei jiakha akhapali ngasām sālu kaji hi awui signal khami chi awui duty na jidai. Chieina train khani hithāda ungakha ana akhali ngasām ngasak, akhali reng ngasak, naoda akhapa chila zat ngasak. Da ana chi kathāda sākhala jiakha, ngayā hi matailāk eina train khani hithāda ungzangakha ana thaomei khangkālaga, thaomei khangkālaga, thaomei khangkāakha train pa, oh, ili ngasāmlu jida lei, da ngasāmmi jimo. Thangkha hi, kulashi akha eina thang ngayākha, train khani hi ngataklaga, accident shokda, mi kachungkha thihaowa jidai. Chivang eina hiwui hi investigation vang khuirālaga ali court li khuivai ji. Court li khuikhavā tharan ali judge pa china question akha ngahānlui, ngahānlui, ngahānlui ji ji. Chi khikhala jilaga, na chithang ngayā, accident tāda ngayā china thaomei khangkāla? Khangkālāka. Khangkālākla? Khangkālāka. Na kachangkhat khangkāla? Khangkāya. Phangā tharuk shi ngahāna jida. Laga every time judge pa hina khangahān tharan, thāda awui intensity, question chiwui intensity chi markhangai, khangkālākla, mashunglākla, na khangkālākla, intensity chi markhangai marda ngahān kaji. Chieina mipa hila khangkālāka, khangkālāka kaji pava ngahānkā kaji. Kha mibingna yanglaga ana ngahānkāda khalei chi, question judge pa hina intensity markhangai marda ngahānkā, ana ngahānkāda khalei khangkāya kaji confidence chi suitākhangai, suitāi chi. Kha ana khangkā phalunga jihaoda, ali tandi mamila chihomihao. Kha awui mashitlāk kahai ngasotnao akhana ali rālaga ngahāna ji. Ithao, nali judge pana yang, phangā tharuk shida, thaomei chi khangkāla da khangahān, judge pava akhon pangkhangai pangda, chuikhangai chuida ngahān, question chi chungkhangai chungkha pangkhangai pangda ngahān. Ina nali yangakha, nana ngahānkā chi, akhon teomei, nemmei, nemmei, na khalatta ningkhamong thāiwa. Kathālāk chida, na khangkālākla da ngasotpa china ngahāna jida. Chieina mipa china, ithao, judge pana yang, ili thingkashida 1000 times, na thaomei chi khangkāla da ngahānsi chiakha khangkāya jira. Kha chili problem ithum tharmana. Ithum hi sākhangatha Johnna kakapina. Matailāk eina ithumna chithi, New Testament li chithi kachungkha leidalei, Corinthians lapai, Ephesians lapai, Colossians lapai, ngatei ngateida kachungkha lei ko. Chithi kachungkha hi, Corinthians la Corinth li leida khalei church li kakapina. Ephesians la Ephesus li leida khalei church li kakapina. Colossians la Colossia li leida khalei church li kakapina. Matailāk eina First John hiwui chithi hiva athumli hiwui church li kakapina kaji mention masālākmana. Kha matailāk eina Johnna khiwui vang eina kapikhala jilaga chithi hiva atam chili khanguiya tamkachithei akha zat kajina. Chiwui tamkachithei chi khikhala jiakha Gnosticism ji. Khanguiya tamkachithei oi ba hiva Gnosticism philosophy na hiva hi. Laga Gnostic wui tamkachitheina khi do? Ithumwui pāngna sāzikapai, mikna theikapai, matter, pāngna sāzikapai katonga hi makaphāna, hi khamakhaona. Mikna makatheiya, mikna matheikapaiya manglā chimangna kaphāna kaji hi athumna tamchithei jila. Laga hi ithumwui doctrine li kachungkha sāzi kaji. Chiwui vang eina, ithumwui pāng eina sāzikapai, mik eina theikapai matter hi maphāmana jihaokada, ithumwui Jishu Khrista kajipa hi, Jishu Khrista hi mikumowui asā phonkhuilaga rāokkathui kaji hi mangayimana. A Varivara masāpaimana. Kathāda Varivara khamashunga, kaphā Varivara china makathara, khamakhaowa asā phonkhuilaga rāokthuipai kida, hi nguiya kaji chi athumna khanguiya tamkachithei hi, tamchithei zat chieina, Johnna matailāk eina chiwui khanguiya tamkachithei chili defend sālaga, chiwui tamkachithei chi mamashungmakho kaji defend sālaga kapi lairik dei. Chieina ithumna lairik hi pākha chapter 1, chapter 2, matailāk eina chapter 2 eina haophoklaga chapter 3, chapter 4 da tākha nathumna chili theiching kaji tuiya khalei Jishu Khrista. Jishu mang mazatsāmara. Jishu Khrista, Jishu Khrista, Jishu hi Khrista lāka. Jesus is the Christ. Jesus is the Christ kaji chi repeatedly chapter 2 eina haophoklaga nathumna pākha yang, Johnna chipa chi mangapak ngasakla zat kaji dei. Khiwuivang do? Hei, athumna tamkachithei chi nguikho. Jishu Khrista yang mikumo akha sāda rākapharā Jishu hi Varivarana ngashitmi kahai Messiah, Khrista, chipa chilākho kaji chi hiwui chithi hili matailāk eina ana chili focus sālaga kakapinawa. Ithumna verse 1 eina pāphokka, chili Johnna haokaphokwui eina leikasā kharinga tuiwui pongli ithumna kakapina jidei. Nathumna, ithumna hi pākhuiakha Johnwui lairik chi phaningunpailāk kajila. Chapter 1 wui verse 1 eina haophoklaga, "In the beginning was the Word." Haokaphokli tui chi leisai, tui chi Varivarana kaji Johnna kapikahai chili ngarailāk eina, ngaruilāk eina, haokaphokwui eina leikasā kharingawui tuiwui pong hi ina nathumli kakapikho. Varivarawui pongli nathumli ina kakapikho da tuiwui pong chili ana hāngtāshumlaga verse 5 da chieina ithumna pāshok kahai text chi tā chieina khi hāng do? Anaomayarawui eina shākakhui chānpao kala nathumli kahāng chi hina. Khi do anaomayara eina shākakhui chi? Kaje Vare hi kahorna, awuili tangkhamang maleimana. Ithumna ali ngarumsaklei jilaga tangkhamang lungli leiakha, tuimang maningla otsak einala ithum kakapikna. Ithumwui Varivara hi kahorna jiko. Awuili tangkhamang maleimana ji. Laga i hi Vareshina, Varivarali ngarumsak leikahaiya shitkasangana jida leiakha, tangkhamangli mazatmara ji. Tangkhamangwui asak avat masāmara ji. Makhamashunga chi masāmara ji. Nana i Vareshina, Varivarali ngarumsak leiya da hāngmamanlaga kakapik ot sāda leiakha, khali kasā sāda leiakha, moreili mangacheeakha, na kakapikna jidai, i kakapikna ji. Khamashunga Vareshi maningmana ji. Ina kahāng maningmana, Varivarawui tuina kahāngna. Aja ishi Tangkhulli centenary, jubilee khamayon puida mayonngaroklāk haira dei. Society kachida, church kachida, kha ithumwui Vareshi mirin hi kathālākda lei do? Thāda ithum hi zingkum mang shānlaga zatda leiakha, maningakha kachangkhat Varivarana ringngasak khangai kharing chi kachilāk do da phālaga, iwui manglārin rarkasang, mataikasang, chuikasang chili ringda lei do? Khananglāka. 2017 kathālina, Ukhrulwui EU katamnaobingna camp akha sāra da ili orientation khuimilu da i vāi. Chili ithum, ina athumli challenge sākha i mamalailākmana. Leikashi ngasotnaobing, nathumna sāda khalei phānai. Sohainai. Nathum lanla ting, yangla ting, atamla tinglaga, na shokrāda khalei agato azarvabingli Varivarawui paokaphā chi hāshok khavai da kachungkha chikatlaga nathum otram ngathada lei kho. Kha iwui khangachee akhava leiya. Khiwuivang? Nathum hi yang, hili Varivarawui otram khangathana da sisi ngalāngzār zatlaga, na katamnao akha sāda, nana katamnao akha sāda mashunglāk eina katamnao akha sātheilāk eina makasā tharan, nana camp tharā zatlala, mina yangkharāli, nawui camp maku zatkahai, fasting khuikahai katonga chi miwui mangāli katatser haora kho. Ina athumli hāng jina. Ina example hāngrala. Camp li vāvālaga, na laala, guitar la khonglaga, worship thānhaira kho na. Atamla chikatlaga, ngalāngla pheilaga, pheisāla tānkhuihaira kho. Leader la sāhaira kho, devotion la thānmihaira kho. Camp liva lungsanlāk eina sāmikahai. Kha na college li hanunglaga, nava responsible sālāk kahai katamnao masāthuda, nava lairik mapāngaithuda, assignment masāngaithuda, ojāna assignment sākahai china shimli masāthuda, atam kharā tharan school wui, college wui break li worship thānda khaleina china, devotion li thānda khaleina china. Ngasoda, i homework masāthura wa, nawui homework chi kha copy sākhuiki jida leiakha. Exam atamli, ngalāngzārlāk eina zatlaga nava lairik mapāla. Exam atamli, nawui ngasotnaoli copy sākhuiki jida leiakha, na kahorli okthuida khalei katamnao maningmara kho. Kala nana chikat chikat kahai katonga chi Varivarana mayangkhaung mirin mangasāmara kho kaji hi ina athumli challenge sā jina. Vareshi mirin hi practical sālāka. Thang kachida ina shimli pamlaga ava avāli ngashikda khalei, preigaharli ngashikda khalei, naongarābingli ngashikda khalei hi khamataiyanei. Tui khamathāthā, kashimshim khamatui china khamataiya maningmanei. Vareshi practical sālāka. Bazar li zatlaga nana kathāda zatli, mi khipākhana makatheiya chili nana zatlaga kathāda zatli, khi matui zatli, khi sā zatli, khi yang zatli, chi khamataiya ngasā jina. Hikathā mirin, nana shimli pamlaga Nana bazarli zatlaga ringda khalei mirin katonga chili Johnna kahāngda leira. Ithumwui Varivara hiya kahora Varivara kho, nana Varivarali ngarumsak leiya jiakha, na tangkhamangli mazatpaimana. Na kahorli zatphalunga jina. Kala nana kahorli zatda lei jiakha, nawui mirin chiya mina yangrālaga kahor ngasāphalungra. Ngasāphalunglākki kajina. Ngasāphalungki kajina kaji hi Johnna matailāk eina hili kahāngda leira da shitsang jina. Aja ithum Tangkhul hili church kakā marekva marekserda lei kho ina yanglaga yang. Church kakā kachungkha lei, fasting kakhuili ningsanglāk kahai kachungkha lei, maphāmana, machilākmana, nguina makhuimilu. Fasting chi kathāda puida leisā. Church meeting akha chi kathāda tarākha leisā kho. Kha aja ithum meeting kāmamanda kakapik mangachee kaji. Fasting khuimamanda kakapik makhayak kaji. Church kālaga shimli ung chieina mamashungmana kaji chi, sāki kajila matharinglui kaji. Khanangngai. Ina incident akhamang hāngga. Naoshinao akha ili seihā sāngarumkhavai rai. Khanuithotna, class 11 li kāda lei. Ini kasāngkha khararchan kasā lung chili kachungkha chāradai a. Pung akha kāda khararchan sā china, kasāngkha sālaga, awui mirin khararchan kachungkha kaphei chili khalatta ngakhak thikhavaila kachungkha zanglaga, pheida, pheida, pheidalaga, awui khararchan alung chili ana akha hāngdai, "Sir, ava ngarā katonga hi thai kaji maning kho, nguida makhuimilu, kha ithum ning ngasharmeikhavai kahāng kho, sir. Ishāva yang seihā sāngailākdai. Ishi church hi ngathor thak thangkachida seihā sākhavai kazing mathangranglakha eina khamong shomihaodai. Ishāva hi thangkachida church li seihā kasādai. Ishi church fasting khuira jiakha miss masālākmana. Worship miss masālākmana. Seihā sāngailāka. Kha," jidai ana, "kha ishāva kapikdai." Ana pharākakhui naomayarana kahāng kho. Kha ishāva kapikdai. Vareshi akha sālaga, Varivarana ithumli kahor akha sālu kaji chi. Ava avābing, naongarāwui mangāli ithum kahor akha sāda ringchitheishaplākda leila? Naongarāli phāngasakngai kaji, mashungngasakngai kaji. Kha iva naongarāli mashungda maringchitheili, tamkachitheimang maningla iwui kharing kharak, iwui tui matui, iwui kasā kavā china naongarābingna, ya, ishāva eina ishāvā hi yang, Vareshi kaji hilāka kaji hi nawui naona shākhi mamishapra do? Hakmeithui challenge chi hidai. Nawui naona nawui mirin chi yangkālaga, ila ishāva thāda, ishāvā thāda, seihā kasāva, mashungda kharinga, mashungda kharingva, mirin chi i sāngaiya kaji na example masāda lei do? Maning kathāda ithum hi Vareshinei da yang, ini hi Vareshinei da thāda church la kā kaji, fasting la khui kaji, fellowship la zat kaji, thāda Vareshina kasā chi katonga sā kaji, kha kachangkhat alungli leida khalei hiva tangmangting kahai. Varivarana ringngasak khangai mirin chiya maringshok kharar mirin ringda leikhala? Johnna kahāng, ithumwui Varivara hi kahor sāhaoda awuili tangkhamang maleimanei. Varivarali ngarumsak leiya jiakha na hi kahorli zatki kajinei. Kahorli kazatabingva kahor akha sāda mibingna theikapaiya mirin chi ringngai kaji. Mibingna yangrālaga iwui mirin eina theikapaiya mirin chi iwui eina theikhuipaiya kaji. Leikashi yaron ngalābing, iwui mirin, nawui mirin kathāli do? Aja Tangkhulli ina thāda trend akha kathei hi, camp li vākha trend akha lei kho. Khi do, naongarābingna ava avāli phen kaji, ava avāna naongarābingli phen kaji, phen ngarok kaji. Chieina ina camp li kahāng ngavai. Ngasotnaobing, ava vang maphaninglu arui. Avā vang maphaninglu. Nawui vang machuklu. Na Jishu Khristali makhuisangla, Jishu Khristali ngashun ngahai chi maleila, avali, avāli nana paokaphā chi maringshok chi theirarmana. Rimeithuida na Jishu Khristali khuisang darkar sai. Aja khanuithot ithum kachungkhana maram sālaga, Vareshinei kajiva hāngmamanlaga, ava chara tāda lei kho, avā chara tāda lei kho, kahorli kazata shanao, kahorli kazata mayarnao, kahor kasā mipa chiva, ava avā athumwui vang ngayā mapivāla chara katā masāngasaklākmara. Aja Vareshinei da zatmamanlaga, yaron ngalā kachungkha hina maram sālaga, ava ngayā mapivāla khumkhuida leida. Na kahorli zatkahaiya Vareshi ngasālākda leila, leikashiyabing? Yaron ngalābingli hi haklāk eina challenge sāngai. Nawui vang eina chotlāk eina, tuntun shanshanda hotnāda khalei nashāva, nashāvā, nali yanglaga iya chotlala chang, inao ngalāvali kathei eina ringphāya, inao mayarali katheimang eina ili ning tārihai jida leiga, chotda leilaga nali kathei hi ritkhamei kashiren thāda, ngashaikhamei krush kachiphun thāda, nawui mirin china ava avā shimkhurli ritkhameiya krush chiphunda leido. Kahorli kazata yaron ngalābingva machithāmana jida. Varivarali ngashun kahai mibing chiva shimkhur, ava avā, khongnai ramnaoli ngashik theilāki kaji. Nana maram sālaga athumli ngasāmkhui ngasakshappi kaji, ringphā ngasakshappi kaji. 2017 li leira hila. Exact year chi malaihaina ina. UBC li pamda leilaga, naoshinaobingwui camp akha khavāli, ngalānao akha class 9 li kāda, ili seihā sāngarumkhavai rāsamphangda. Ana kahāng, ya, sir, i camp hi achakumla rāda. Kha huikhami khikhala da phap matāla unghao. Achakumva i Varivarali seihā sālui, sālui, fasting la khuilaga yang, Varivara, nana achakum camp hili ili huikhami kaji chi phap tāngasaklāklu. Huikhami chi phap matāla i shim mahanungkei da i seihā sākhuilaga rāda. Kha achina khanao sāhaira. Ngayā gospel service mang leidalei. Khanangnei sir, da achi chappai. Da ini khararchan sāmamanlaga, seihā sāngarumda, ngayā chi ina makārangla ha, achina khanaonei kha i sir va, nawui kakahao chi theilaga ina shitsangai, Varivarana nali achi ngayā, Varivarawui akhon shāngasaklākra kho. Kha makāranglaga na seihā sākhuilu. Kalikhala matheimana. Na dormitory li pamhaoda seihā kasā maringphākha toilet lila zanglaga thāda seihā sākhuilu. Kārāsālu. Nawui rikachang chi Varivarana thei. Achi ngayā Varivarana nali somilākra kaji hi ini hāngngaroklaga seihā sākhuilaga kāngai. Kālaga changchangda commitment kakhui atam chili nganingkai. Akhama shim ungsa da ithum shim ungkhavai pack sāserda leilaga yongrāsai. Sir, i huikhami phap tālāk haira, Varivarawui leikashi samphang haira, hunnakhamang seihā sāngarumsa da, seihā sāngarumkhui. Awui mirin chi chili matangmanei. Kachāng akhawui thili, UBC li Sunday school katamnaonei iwui. Kachāng akhawui thili iwui class li mazangmanei, youth pastor sākasā, Chingjar Muinao, awui class li kazangnei. Chieina Chingjarna thangkha ili hāngrāsai, us, naoshinao akha ishi chiha camper akha ngateihāng eina iwui class li akha zangda leiwa, kathāhao. Sunday kachi, kachāng akha lāngkai ko hi camp chi kuplaga. Sunday kachili hāng. A hi ngasotnao kathar, ngasotnao kathar. School wui ngasotnao horālaga, Sunday school class li thanrālaga, Sunday school class kupkahai chili, ithum seihā sāngarumchingda leidei. Chieina inala ali thāda, kathālāk chikhala da ali hokhuilaga ina ngahānei chili. Da na khiwuivang hithāda sā jido chieina. Ya, sir, atam akhali yang, Varivarawui leikashi chi phap matāranglakha, iwui kakahao kachui chi kapai maningmanei. Kha ina camp chili vālaga, Varivarawui leikashi phap tākahai tharan, chiwui khangayam, chiwui ringkaphā, chiwui ningyāng khaung chi theilaga, church makākhangai iwui ngasotnaobinglila chiwui ringkaphā chi theingasakngai kaji. Chieina ina ngasotnaobing hi hokhuimānlaga ya, seihā mangda vāsāngarumsāsei da hokhui hokhuida Sunday school hili thānkharāna da ngahānkai ji. Da kachangchangli yang, Ukhrulli 10 thākhuilaga Imphalli tāpam, chiwui thilila marak marakli phone sāngarokta, lockdown atam chili, awui nganailāk eina ngaso kapam, shimkhurla kashok, ngasotnao akha, thāda awuili depression leilaga, maringngaimana kaji issue leida, ili call sākahai. Sir, Imphalli akha shimān tālusei. Iwui ngasotpava hili, iwui cousin pava hili, khararchan sāngarumlaga seihā sāmingasakngaiya. Tāsamphanga, khararchan sāi, seihā sāngaruma. Ina hāngda khaleipava yang, kachangkhat Khristali khuisangkahai ithum hi, naoshinao, khararnao makhaimana wo. Theishingkhuikahai mibing chiva, Varivarāwui paokaphā, iwui kahor mazap yanghaibing chiva, kahor akha sāda kharing kaji hi Varivarānala pangshap sangmi china ve. Varivarānala ngachonmi china ve. Ina arui yangakha a hi aruila TBCI li active sālāk eina zatda lei. Leikashiyabing, aja iwui mirin, nawui mirin kathālākda lei do? Zingkum eina shānakha hili ithumwui ngachai hili Vareshi sāhaira kaji hi zingkum 10, 15, 20, 30, 40 kāngai zangsāra kho. Zingkum chuihaira. Kha iwui kharing kharak chi kathāli do? Vareshi thādala zat, ma-Vareshiwui arāla sā. Vareshili ngasoakha thāda Vareshi ngamānlāk eina zat. Ma-Vareshibingwui lungli zangakha, thāda ma-Vareshiwui asak avat, kasā kavā, khamang kazā, tui matui chila thāda athum tākhameina zat. Chikathā Vareshi ngasāda leila? Matthew 23 wui verse 27 li, Jishu Khristana Sadducees bing, Pharisees bingli, athumwui kharing kharak chi yanglaga, miwui mangāli thāda thareklāk kaji, miwui mangāli phāreklāk kaji mirin kharing chi theilaga, Jishu Khristana athumli khi hāng do, nathumwui mirin hi yang chikhur kathāna jida. Chikhur kathāna. Thāda amaili teiphin khaninghailaga, kateokha mathākhavai neo khaninghailaga, wuklungliva kasui, nganamkashi, napuiting kahai, chi nathumwui mirinna da Jishu Khristana Pharisees bingli, Sadducees bingli kashir jida. Aja ithumwui mirinla kathālākda lei do? Thāda miwui mangāli phāreklāk kahai mirin ringda leikha? Kha kachangkhat i Vareshilāka kajiwui lungli commitment akha leilaga i ringlākda lei do? Vareshi kasā hi kapai kapai maningmana. Tharlāk eina kahāng. Ajawui thot hili Vareshi akha sāda Varivarāwui tuina hāngkahai tui athishur tāsak eina ringsei kaji mapai kajida. Thotwui zatkhanā eina ngatei hānghaomo. Thotva kapiklala khikha mathāmana. Kateoteolilala khikha mathāmana jihaomo. Chili Vareshi akha sāda ina ngatarlāk eina kharing tharan kapai mapaimana wa. Kachot kachung ngarāra wa. Kha Vareshi khamashunga Vareshi i chotlala, Jishu Khristawui leikashi chi theishingkhuihaoda, i nganingtitra kaji commitment kayākhana leilāk do? Maleili do? Khararchan, iva khararchan pāngailāka. Norway li shimkhur akha pamsai da ina khararchan akha pākhui. Khararchan chi kathākhala jilaga, ava maleimana ji. Avāva, anaomayara akha, naongalāva ashi kathum pammi ji. Samudra ngalemli kapamna ji. Samudrali ngalemli pamda, ashiwui shim ngalem chang chili wave panglāk kahai, wave leishonna ji. Ngalungkuila kahak khalei ji. Chieina jahaz rāmakānching kaji apamna ji. Chieina ngayāshong hi matailāk eina ngayāshong hi. Thāda wave chi panglāk eina ungakha jahaz kachungkha hi ngalungkui chi matheimada, chili rāngataklaga ngaphum, ngaphum ji jida. Chivang eina Norway wui government na da leira, ai hili lighthouse akha, jahaz rāmakānkha ngayāshong hili ngalungkui leiya da theikhavai, kahor akha khangkālaga theingasaksei da chi semlaga, ngarānlaga, chiwui in charge hi arui shimkhur hiwui ava makhalei avāva chili in charge mi ji. Da ngayā kachida avāva hina lighthouse chili kālaga thaomei kakhang jida. Kha thangkha hi avāva hi ashiwui shim eina town hi khatāi ji, samudra makānlaga zatki jina. Shimkhurwui kashak kazā kuphaoda, darkar sāhaoda, chi shokkhui fukaida zatkahai hi, siphan zingrot marlāk eina unglaga, avāva hi mahānunglākthu kaji. Nao khani hi ara tangmang rāda khalei, malung ringlāk haowa jida, nganuichon eina leida khalei. Khararpava chi zingkum 6na da hānga. Thākha kakhaneva chi nganuifuda leida. Malung ringnākahai. Kathao sikhala da malung ring kaji. Kha aniwui malung kharing chi, zat mahāngzat theimara, thaihaora, tangmang haira ngacheeya kajiwui malung kharing maning kaji. Ishāvā maungthura, ishāvā maungkha yang, lighthouse wui thaomei chi khipāna kashāra do. Thaomei chi mashārkha, jahaz hi rālaga ngalunggui chili ngataklaga, ngaphumluihaora kajiwui malung kharing marlāk eina leihaoda, tangmang mamān, tangmang mamān, avā hi maung chieina, achon eina apānao hi, ai, thāda kaosa avā mazanglala, ini thāda sākapai sālaga thaomei chi kashārsa da hānga ji. Da ani chi kai jimo. Thaomei chi shārkhuilaga khangkā chiya, lighthouse wui shārkhavai apam chi makāngaphanthu ji. Ya, apānao makāngaphanthure. Apānaona table akha namramna, achon hili kānganinglu. Table hi kānganinglaga thaomei chila khangkālui ji. Makāshungluithu kaji. Kathao sido da machukda leilaga, apānao china achonpali yangkālaga, Chon, ina thei, ina table li kānganingkai, iwui yartuili nganinglu, laga nana thaomei chi kashārlu ji ji. Nganuilāk eina leida khalei naoshinaopa china yang. Da changchangda ana table chi yākālaga, achonli awui yartuili nganingngasaklaga, thaomei chi kashārngasak jida. Kachangchangda kashunghaowa ji. Kha achonpana yangkatāva apānao hi nganuila nganuihaoda, kathirda lei jida. Achon hi ridaida yang, kathirda lei ji. Chieina achonpana apānaoli, apānao, na chothaira chang, i hi ritda lei chang da kahāng, ma, achon, i chothaira kho, na hi ritda lei. Thālala, kahor chi mamitngasakpaima kho, horngasaklu jida. Aja okathui hili yang, Vareshi akha mashunglāk eina sākai kaji tharan, tharlāk eina kahāng marakhaliva, ngasotnaona nali kapāna jira kho. I mamangmara da kazat tharan, ngasotnao kachungkhana manghaoda, ngasotnao kachungkhana nali nothākahai shokra kho. Ina makashai tharan, iwui ngasotnao kachungkhana shaihaoda, na mashaiakha ithum mangasongaimana kajila shokpai kho. Kachi tharan ina phaningungki kajipava, i Vareshina. Varivarana ili kahor akha sāda ringngasakngaiya kaji hi phaningunglaga, thangkachidawui mirin, avāva eina haophoklaga naongarā tāshungda, iwui tui matui, iwui kasā khavā, iwui asak avat, iwui kharing kharak katonga hi Jishu Khristawui kahor iwui mirin eina theikapaiya mirin, ringshap khavai, thangkachida ithum Varivarali seihā sālaga kharing hi darkar sālāk kazanghaira kho. Johnna chili kahānglāka. Johnna kahāng hi chili kahānglāka. Ithumna chili verse 8 li pātāluikha yang chili, ithumna ithumwui morei maphung, ithumna ithum morei maphungmana chiakha ithum khalatta mi khanamna, kala ithumwui alungli khamashung maleimana. Atam chili athang hāngula, Gnostics bing hi kathembingna jida, philosophy chuilāk eina tamkakhuibing. Chieina athumwui ningli langsolāka chi. Ithum theiser, ithum khayon maleimana, ithumna hāngda khalei hili mashungkhamei maleimana kajiwui langkaso panglāka jida. Chieina Johnna chiwui context chili, hey, Varivarali ngarumsak khaleiya, ithumwui kahora Varivara chili ngarumsak leikahai, Varivarali khuisanghai mi akhava yang, humble sā kho, malangsoma kho. Kha ina matuimihaida mi katonga chi ningyāng ungnai chi. Ningyāng ungna kahai ngachai chili khararnao akha ningyāng ung mataina haida. Ana service chi kup china tot tot vālaga speaker pa chili handshake vāsākhui jida, ya, ojā, nawui lecture mathānai. Iwui khongnai pali mathālāk eina matuimihaira da vāhāngi china. Lecture nganā mamānlaga, iwui khangazan chi mayangzangla, Lecture nganā mamānlaga, iwui khongnainaopawui khangazan chi machukvālaga, matuida khalei chi ali zida lei, ali zida lei, ali matuimida lei da bichar sāpam kachi. Ithumwui Vareshi, inina sāda khalei Vareshi mirin yang, church li kālala, mili bichar kasāna pui kachi. Miwui khayon kotshok theina kachi. Laga chi ithumwui thotli yang, miwui khangazan chi critical sālāk eina machuk kazakzakla kotshok akha thangmeiya jida. Ya, khi sāhaora khala sai, pheomihaolu jiakha mangkhamā, ning makashok. Chi ithum Vareshina wo. Kha Johnna hāngda khalei pava, hey, ithum Vareshi, kahor Varivarali khuisangkahai, ngarumsak khalei, kahorli kazata mibingva, malāngsomkho, mathemrekmakho. Varivarana ili lumashanda i kapmorei kaphungana. Kha Varivarana awui lukhamashan milaga ili huimiya kaji hi mamalaipaimana jida. Leikashiyabing, aja i Vareshi sāda zingkum kayākha kahaira khala machukyangsei. Aja iwui church 35 kahaira kho. Aja iwui church kachikathāva 50, 80, 90 kahaira kho. Kha Johnna hili hāngda khalei, hey, ithumwui Varivarava kahor Varivara kho. Awuili tangkhamang maleimakho. Ali ngarumsak leiya jiakha, na kahorli zatki jikho kaji chi, thāda church kakāmang maningla, iwui Vareshi kasā zingkum mirar rarkasangmang maningla, kachangkhat i kahor akha sāda zatlākda leila kajipa hi, leikashi avāva, leikashi yaron ngalābing, saklāk eina machuklaga, seihā kasā eina Varivarali pokhui atam sāngasakngailāk kho. Ina khararchan hi hānglaga kupsanghaora ringya. 2017-18 atam chili UBC li pamsai i hila. Office li pamlaga, thangngazin hi khahuida unga. Ishipāva eina naongalāva hi, ishipāvawui katam kasā vang eina Imphal li tāpamhaira sāda, imang pamsai. Chieina i hi office eina huilāk eina unglaga, kachotla chothao, kashakazāla mahāngrang. Kachotnaida ila thāda iwui sitting room chili ungpamzanglaga TV chi on sā ji. TV on sā jiva America's Got Talent ungsai. Yangngailāka ila. Da chi on sālaga yangkhaleoda, ngalānao kateonao, zingkum 6 kākahai ngalānao akha shoknganingda. Azakla leishilāka. Laga shoknganinglaga, laala sā, dance la sā jino. Mathālāk eina sāda, yarui katonga nganingkala pāngkaphe, judge bingna comment khami atamli, ya, na sātheinai, na talent leinai, na themnai, chi kachungkha comments mi. Chāchākha nawui aming khipā hodo kaji eina, "My name is Heavenly," ji. Iwui aming Heavenly hoye ji. Ya, amingla mathānaiye. Dance la sātheinai, laala sātheinaiye. Heavenly, nawui wuklungli Shirley Temple zangda lei da hāngda judge pana. I Shirley Temple khipākhala matheisāmana. Kaji eina ina Google sāyang jina. Shirley Temple hi America li phaolāk kahai child actor akhana a hi. Phaolāk kahai. Athumna kahāng hi America wui thotchanli top 100, phaomeithui kaji top 100 kakapangli Shirley Temple hina number 1 na ji. Chieina Home Alone wui naoshinaopa china number 2 na ji. Chang phao jina. America li Shirley Temple jiakha makathei maleimana ji. Kha naoshinaopa hili yang, nawui wuklungli Shirley Temple zangda lei da kahāng tharan, a maringphā jida. Naoshinaopa hina no jida. Laga ana khi hāngmarao. Church li maningmakho, mavareshiwui secular wui settings nikho, mi kachungkhana khayang apam chili, zingkum 6 naoshinao hina, "There is Jesus in my heart," jida. Ya. Thāda chimang kashā chinala, kachangkhat thāda sokhami sālāk jida. Mi lāklākna yang, live eina TV li khayang chili, zingkum 6 naoshinao hina, nawui wuklungli Shirley Temple leiye, naoshinao kachungkhana ringphānāki ji, langsonāki ji, i themhaira da langsoki ji. Kha ana no, iwui wuklungli Shirley Temple maleimakho, iwui wuklungli yang Jishu leida. Mavareshiwui settings, secular settings li naoshinaopa china khangacheela, katharingla, kakhayakla maleilākla, iwui wuklungli Jishu leikho da hāngshap jidalei. Aja nali ili Varivarana ringngasak khangai mirin chiya, nana bazar li zatlala, shimli pamlala, college li pamlala, office kālala, nawui kazat kakar kachivali matheimana. Mavareshimang zatda leila matheimana. Kha nana kazat kakar apam kachivali Jishu Khristawui kahor chi horchitheilaga kazat kaji hi Vareshi akhali Varivarana sāngasakngailāk kahai mirin chi jikho. Kala aja ithum chikathā mirin ringshap khavai Varivarali seihā sālaga pangshap pokhuisa. Varivarana somida, Lamlangate Baptist Church li Varivarawui pangshap tāshungmida, avā avā eina thuilaga naongarā tāshungda, Varivarawui pangshap samphanglaga, Varivarawui kahor ringshok kashapa shimkhur naongarā avā avā ngasāserranu. Rāzanghai ithum katongala Lamlangate Baptist Church wui Jubilee khamayon hiwui sokhami ngasāda shim hanunglaga, Varivarana pangshap sangkhami manga eina iwui kazat kakar kachivali kahor akha sāda ringshap khavai Varivarana pangshap sangmiranu. Ithum saikorali Varivarana somiranu. Amen. Ningshilāk haira kaji lāngda Tangkhul tui khangatei maleirumna. Ojā Hamli ningshi kachangkhat haira. Nawui ministry, shimkhur ministry mangā kavang sāranu, mi kachungkhawui vang sokhami ngasāchingranu. CYS wui eina ishiwui aruinyawui matuimili pāngran, pāngrannao jihaosa, kateonao majila pāngrannao. Akha ngarānngaida lei chieina pāngran chi shongshong ngarānmihaoranu, ishiwui yaokhomana ngashinkhuimiranu. Ojā Homshipa apreiva hi doctor na. Ara local church choir wui eina masola akha nganāngarumra, chi akup ngashida ningkashi tui hi, Yasho V.S. Thuingaleng, Chairman Gold Jubilee wui Planning Committee, ana rākhuimiranu. Ali. Jishu Khristawui mingli saikorali iwui ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Arui ina Jubilee Planning Committee wui eina kashikha nganinghaoga. Achonthang, rāzangthang, March kachāngwui tarik 26 ngazinwui eina haophoklaga, aya, ngathorla, ngashunla, ngazinla, ajala ngaraichāda, ngathorwui eina ngashun ngazin rāshungda, ithumna mayon ngarumkahai nitrei hiwui ningkashila, ringkaphāla phongshokngarok serhaira. Ina hāngkhavai chākha maleisāmara. Kha ina repeat masāluimara. Ningshida pāngran sāmikahai, ningshida matuishokkahai chili i repeat masāngaimana. Latluida ina hāngkhavaila chākha maleisāmara. Kha makapai akha khani khalei chiwui vang eina nathum saikorali maningshiakha masāpaiphungmara kajiwui vang ina kashikha khanganingna. Iramwui Jubilee sāhaora kaji hi ishi yaokomana thānda, Board of Deacon bing zangda, Varewui mangāli, Varena mikahai ningchuk chieina machukshoklaga haokaphokna. Mataimeida Vareli ningshi. Yaokomana thānda, Deacon Board bingna ngazekta kahai athishurda, Jubilee Planning Committee da kapangshoka. Jubilee Planning Committee wui alung chili, chiwui ngachai chili, Finance Department dala ngavaiya, History Committee dala ngavaiya. Apong kachungkha eina ithum hithāda ot sāngarumrālaga, sārāmamān, ngazekrāmamān, kupsangmamānda khanaowa atamli ithum hi cho mayonpaira kaji eina, ot ngarut chi chunghaomo, ot ngarut chi chunghaida, in charge la kapangsanglaga, ot hi ungshungkhavai da, apong kachungkha eina, maram kachungkha eina ithum ot sāngarumrāi. Jubilee planning bing, ishi yaokomana ex officio akha sāda, ithumli ot sāngarumrākahai ningshi. In charge binglila kachungkha ningshi. Iram local wui kupsang thaoga, khangatei vāranglaga, yarui iramnaobingnala, ot sāda khalei khipākhawui vang maningmana, iramwui vangna, iwui Jubilee na, kaji phaninglaga, kasā khavāli seihā sāmamānlaga, ngazektāmamān, ot sārāmamānda, kachāng kathum, January, February, March, kachāng kathum hi ithum mangasāmlākla ot kasāna. Church member saikora, ramnaobing saikora, ringphāya, ningshiya. Ithum avana sharuk khuingarumkahai chiwui ringkaphā, chiwui athei khamatei sāda aja ithumna ringphālāk eina kapan maleilākla, khavāt maleilākla ithum Jubilee yonkashapna kaji hi i shānkhui. Chieina ramnaobingli, church member saikorali, ina Jubilee planning bingwui mathun sāda ningkashi hi haklāk eina phongshokngaiya. Ajawui Jubilee hi church kala Women Society, Youth Society zanglaga khangarum Jubilee sāthuihaokida, shokngaroklaga, contribute sāngaroklaga ithum atang akha eina mayonda khaleina. Ithum ngateida history makapimako. Ithum ngateida zatkhang masāmana. Kha khangarum Jubilee sāthuihaoda shokran chi shoklaga history la book akhamang. Ithum zatkhang sāla ithum meeting pamla akhamang sāi. Chiwuivang eina aja hi matakhak kahaiya, kala otsak khangarum alungli phāmeithui kaja Jubilee akhana kaji ina shānkhuiya. Hāngshok haowa. Iram hi kachot hao, ngalang sāraoda ramnaobing mang maningla, societies bing, kala yarnaobing eina tangda sharuk khuingachonlaga ithum Jubilee sāda khalei ko. Ara matuimibinglila, table li pamda khaleibinglila, hili dais li pamda khaleibinglila, ningkashiva ot eina, kala ithumwui ningkaphāwui sharuk miser kahaina, kala luida sharuk khuimi kahai matuimibing ojā ngarā, achon ngarā, kala table li pamda khalei ikato ngarā, izar ngarā, kala matailāk eina hili leida khalei iwui khayāshing yaokhom deacon board bing rāngarumlida saikorali latluida ina ningkashi hi hāngshokka. I chungda mangtheimana tui, tui tanglāka. Ningkashi khami hi tui chungda khamatuibingna hāngkha tuila paimei. Minala nganāngaimei. Kha ithum kathā hi tui tanghaoda pātangai paishinda dang chi. Choir seat li khuimida khaleiya ishi local church wui choir member bing, Lamlang Baptist Church wui choir member, Seikhor Baptist Church wui choir member, leishilāk kahaiya ishi ojā ramwui, Thanrui Church wui choir member bing, nathumwui laa sakchai eina ithum lumlāk eina service hi, service kachida ithum sāda otsak rumhaira. Ningshi ko, ningshihaira. Shebabingli vārui teomeikha ishi church wui eina pānglan sāmihaira. Athumna ngathor ngazin sākhami vākhami chi mangsi kajina kha pānglan sāi sālala, ishiwui Pharung Baptist Church wui yaokhomana thānda deacon board bingwui khamayā eina ithumli sheba ta sāmi kahai, ngathor ngazin shung yamdili ithumli hāngmida khaleiya athum saikoralila ningkashi chi haklāk eina mingaiya. China sheba makapei leira, makapei leikha thāda hāngmilu cho. Yarnaowui ngachaili, number 1 li, John Neil Yarnao, hina aja phanit hiwui, aja Jubilee wui media hi ashina phungmida khaleina. Amount mangkai, kha athumli ningshi. Kakhaneli Rinthot Yarnao, hina pāngphok, iram tuli pāngphok chi, Tangkhulwuina pāngphok chilapai. Hiwui mangāli yangshokka church kākhavaiwui step chi, chili pāngphok sāsangkahai chi Rinthot Yarnaona sākhamina. Kakathumali Thotmung Yarnao, hina sound system. Sound system set maningmanei, kha sound system li haklāk eina ngachon kapaiya parts akha. Thotmung Yarnaona shokkhamina. Khamateli Thotthar Yarnao da langvaiya. Thotthar Yarnao hina guitar. Mathālāk kahai guitar, aman saklāk kahai guitar akha, ajawui Jubilee li ashinra chikatmiya. Saikora chiwui vang ningshi, ningshi eina vaira. Iramnaobing, Jubilee wui vang eina kathāda hāngsikhala, jo shimkhurna, miphabingna, society bingna shokngaroksa kaji hi ithum leiya. Shokngaroksa kaji chi shoksera, misera, khipākha shikha makhami mangavāmana. Chili iram tuili khamaton, chili langkhameiya donors leiya. Athumwui ming hāngshoklāk haoga, mahāngshokakha maringphāmara. Shokni chi shokngarok hailaga, peimi hailaga, as, iram Jubilee lāka, ishi church Jubilee lāka. Chieina ina hi mashokkha, ot hi maungshungnāmara pai da, ning haklāk eina donors sāmikahai leiya, athumwui aming ina pāmiga, makapei leisālala, chipa chipa ithum khuimamānhaosa, kha iwui list athishurda peilapai. Donors wui ngachaili Pakngai Rungsung, Naokahao Rungsung, Ayo A Rumthao, V S Ngacham, Israel Rungsung, Thuingaleng, ina thāda pāshok haoki yarui kashim sāmilu. Ringphāmi, P S Ringphāmi, Amon Rungsung, L A Unison, V S Onthala, V S Yaoya, Yaruibam L K, Chuimila V S, Liliwon V S, Leishipam Ramrar, L K Mayonsing, Wungramvao V S, P S Sominao, P S Mayami, Singjal Leisan, Yaorei Rungsung, Ruth Rephung, V S Soringbem, Maya Leisan, Maranbon V S, Makanmi Rumthao, L A Wungyip. Hina ichāwui shokran chi miran chi mihailaga, ithumli ning haklāk eina donor sākhamina. Ot eina mi, pheisā eina mi, kajipa chiva, ishi secretary na ili list khamili mazangthukida, aming chimang, ningshi kajiva aming pākashokna, ot einava pheisānava kachungchungla, kateoteola ngavaiya, chieina ot pa chiva, pheisā pa chiva, amount pa chiva, mahāngluike. Akhashida, ina pāda mamānke, ningkashinao, azak sāda kateokha, ithumli pāngran sāngaiya. Chieina, Pakngai Rungsung, shongmansei, Naokahao Rungsung, Ayo A Rumthao, V S Ngacham, Israel Rungsung, Thuingaleng, Ringphāmi, Amon Rungsung, L A Unison, V S Onthar, V S Yaoya, Yaruibam L K, Chuimila V S, Liliwon V S, Leishipam Ramrar, L K Mayonsing, Ungmariao, Wungramvao V S, P S Sominao, P S Mayami, Singjal Leisan, Yaorei Rungsung, Ruth Rephung, Soringbem V S, Maya Leisan, Maranbam V S, A R Makanmi Rumthao, L A Wungyip. Chingrāda nathumli vak shoklaga shongran khuimi. Mi chi china peikahai kasāla. Mashāmarāsālala shimkhur mina naongarā preivangarāna kha khuimira cho. Cho, chieina tangai sāsāda kha ithumli leishimeikapa ithumna leishilāk kahaiya. Khayā leishiphalungki kaji. Mi teohaida hivakla hivakla zatung zatvālaga ot ngaruk tongli ithumli ngathongmida, ithumli kakatom haklāk eina leida khaleiya ishiwui yaokomalila ningshi kachangkhat te. Chieina yaokomanala shoklaga pānglan nao chi. Jubilee Planning Committee wui eina ko, kha shokkhami cho, ishiwui, khikha secretary, assistant, you know, nana yaomi. Oh, ningshihaira. Khanaowa sāda. Ningshi khamili khanaowa, khanaowa da vāshung kahai maningphāmana yang, yarui ninglāk haowa thālala, naomeikapta, ithumli, Jubilee wui atamli, Jubilee marāsālala, chiwui ot kasā, mangāli leida khalei katongali ngachonmi kahai. Chi, gari khaleibing, gari eina ngachonmi kahaila kachungkha leiya, athumwui aming ina pāshokmiga, athumna ngachonmi kahai Imphal katā hili ot kasā, thingkaphung ot chi katā katong hi, athumna shokmilaga ot chi ngavenglāk eina ithum singkāda khaleina. Athumwui aming ina hāngmiga, hivak shoklaga nathumli ningkashi azaknao mangla chitheingai. Masopam VS, VS Honrei, PS Horamshang, VS Ebenezer, PS Ungshungmi, LK Thongrei, LK Lenin, iram tuina Jihan, LK Jihan. Pāshok kahaibing chi, Masopam, Honrei, Horamshang, Ebenezer, Ungshungmi, Thongrei, Jihan. So, ichāshiwui shimkhur, chinaongarāna rakha khuimilu, ningshinara. Cho, kupsanghaira, ningshinaira, maimeisei. Rani namkashok hili mazangsārala, program hili khuimi khavai kachiham tharan mathānda thup eina khuimi kahaiya, chipem sangmi kahai ojā saikorali ningkashi mida lei. Jubilee hi zingkum kachida sākhavai sāra. Sāpai katang huna ngazeklaga hi, TBC na lakha ngazeklaga, zingkum kachida sāsi ringphāra. Ringphā kazang katei. Jubilee, iram vang kharena. Hina khanao sāni kami kachungkhawui vang ringphā kazang katei, Varewui sokhami kachungkha samphanga da shānkhui. Akhama, shim ngaora delegates bing, kala ithumwui leikashiya chonnaobing. Ithumwui Tangkhul khangachā shimli khaung tharan, kathākhala da ngahānphungra inthi. Ai, thāda, jira de. Thāda majilo. Ringphānai jilo. Shaiphānai da unghāngmilo. Morei marisāmlo seo zazang. Ringphānai da unghāngmilo. Shaiphānai da unghāngmilo. Masātheilala iramwui best chi. Thāda chilāngdala masārarlui ji. Sheba sāmi kahai chi iramwui best chi sāmi kahaina. Khanaowa pali mathāmeida sāmi khavai ithum hotnalākra. Akhama ngathor, kachikathā delegates bingva, ngathor thak zathaora dala shāda lei, arui ngayāla zathaora da shāda lei. Sāpai kha ngathor phazā khuilaga zatmishi chi ringphānāra. Ithum ringphā eina seihā sāngarumlaga, phazā ngarumlaga, khongkhai akhamang khuingarumluishilaga, zatluishi chi ringphānāra, ngathor shong. Iramwui tekhamatei te matheirang kaji kachungkha zangsāra. Iramwui museum la leida. Iramwui train station la lei. Akhama chi ngathor maphāsārang kha iramwui airport kathāla kathā yangkhuilo. Aeroplane mang vāmana thāda semsangngai jina. Kha yangkhuimilo, laga iramwui thāda marārarluipaiya. Khamathā chi kasem theimana kha thāda iramwui teomeikha shoksangla kha yangkhuilaga ngathor shong phazākhuilaga ngathānsei chi hi ponghaida lei. Kachichat akha sāuke, chonnaobing service wui thichang hili khangaraimilo. Chieina kachikathāwui spec tātungkahai leikha, spec akha tātunghaisai ji, chieina ishiwui reception wui booth chi, chili kha khuimilo. Service hi kupchanglaga kayāngli ithumwui Philanu khangathā rāni leidalei. Chieina ithum shokla yaoya majihaila, Philan khangathāwui rāni chi ithum singkaluishitsa. Khangachang laali 419 ithumwui laakui chi sāra, khangachang seihā hi ithumwui leikashiya Yahomshina, Kuira Chihanso Rungsungna rākhuimira. 419 ithum saikorana nganingkāda masotmingarumsa. Seihā sāsa. Kazingram eina ngalei kasā Akhava Varivara, Kora Jubilee haokaphok eina thuilaga, arui rāshungda, ithumwui khokharum nana chingri eina kupsang khamiwui vang ningshilāk haira kho. Arui ithum saikora hi mathānmake. Jishu Khristawui ming singda kapolāke. Amen. Check, check. Mic check, check, check. Mic check. Hello. Hello, one, two. Hello. Hello, check. Ishi matailāk eina ajawui, ishiwui live stream zatmida khalei media wui eina, kala kakhaneli sound system wui eina mi avava rāmilu cho, nashili, nathumlila ringkaphā sāda Jubilee wui pānglan kahaka sāngaida lei. Media wui eina mi akha rāmilu, kala sound system wui eina, amei member. Pāng kaphei mise, pāng kaphei mise. Sound system wui eina, amei member. Ishi ara chili akha malai rekai sā china, khamalai mamalaimana, yo. Aunty Ruchi naomayara. Anala mathālāk eina kapkhami vang ali ningshiya, chieina anila pānglan akha sāngaida lei, nana shokmilu cho. Ara philan khangatāwui program hi singhaosa, chieina haokaphokli, haokaphok sāda haophokwui seihā hi ishi Pharung Baptist Church wui Pastor Reverend K. Shingringamna rāsāmiranu. Sokhami posei. Zingkum 35 Golden Jubilee Lamlangkei Baptist Church, Women Society kala Youth Society wui ranye. Hithāranu da ungshung khavai, Proho nali seihā kasā, hapkakhano kala kashi khikha maleingasaklākla, chingri kahai chiwui lungli singkā khangasak saikora vang ningshiya. Ngarān kahaiya ranye, zimiksho kathum thangwui alungli singkāki kachi singkāran singkāda, ringphālāk eina kupsang haira. Masotmi kahai, seihā sākasang kahai, Proho nawui paokaphā yaosang kahai saikora Proho nana athei mathei ngasakmida, Proho nawui sokhami tāshungmilu. Ngarān kahai ranye kupsangda kyang khare hili, kazipda khangkā kahaiya philan khuitāluishit khavai apam hili kazipda lei. Proho nana rāngarummida chingri haophokta kupsangmilu da ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Philan khangatāwui otsin hi ishi local church wui first CYS wui chairman, Kuira R. Naokahao, ana sāmira, chieina philan khangatāwui otsin hi ana rāsingkāmiranu. Khikha ngayei sāra do, khikha ngayei sāra do. Ishāvāwui mathun sāda teomeikha. Amlei mang tarnamne chieina, tui hi tarā mamatuipaimada ina hānghaoke. Church na hithāda phaningmida, zingkum atam hili hithāda hikathā privilege samphang kasā kavang ningshilāk haile kaji hi church li hānghaida lei, chilāngda mahāngluike. Pāng kaphemisa, pāng kaphemisa. Christian Youth Society wui eina mi akha, chairman na rāmira. Chieina ishiwui chief guest, awo Naokaolila church wui vak eina pānglan akha sāngaida lei, chi ishi pastor na sāmiranu. Pāng kaphemisa yaruina. Haokaphok khangavā thāda kupkasang kaho chila ngavāpamma. Jubilee, 35th Kakashung Choral Jubilee hi haokaphok Varena zangmilaga, ringphālāk eina haophok ngasaklaga kupkasang atam chi rāshunghaira. Chieina hiwui ringkaphā hi phongkashok hi ishi seihā eina, ishiwui church wui yaokahoma, local pastor, Reverend A Somiphang, ana kupkasangwui otsin hi ana seihā eina ngasoda ana sāmihaora. Seihā sāsa, khangachangwui seihā sāhaosa. Ithumli ngatangkhui khamiya, leishida, morei pheomida, ithumli kapangkhui khamiya Varivara. Aja Lamlangkei Baptist Church wui Choral Jubilee program samphok thangwui eina thuida, ithumli nana ngasorāmi kahai, somida mathang mathang ot mangākkhui ngasaklaga, ithumbingwui ringphāmeithui kaji nali masotmi khangaruma program hi haophok thangwui eina thuida, philan khangkā thangwui eina thuida, arui philan khangkatā khangazang atam hi rāshungchaoda, ithumwui program arui aya aning anang saikorawui ngarānmiya. Tacham taram eina kapan kakai katek maleilākla, siphan zingrot tui hapkakhanowui einala, sākazatwui apong aning anang saikorawui hapkhano kapai saikora makarmida, hili rāngarum kahai ithum kachivali, member bing saikorali, khararnao san kachivali, ringphālāk eina, mapung phālāk eina nana somi kahai chiwui vang, arui khangazang atam hili ithum saikorana ningshilāk haira da Proho nali masotmida lei. Ithumwui ningkashi kakhuimilu. Ithumwui seihā kasā Vare, zimiksho khani kathum thang ngalanglaga, ithumna machuk ngarum kahai, Yaokahomabingna, society wui kathānabingna, church wui vang, society khaniwui vang, naming singda seihā sāsangmi kahai, kachangkhat athei khamathei ngasāngasakmilāklu. Ithum mangāshong ringvāhaokida khalei mirin, Golden Jubilee, Diamond Jubilee ngasānvālaga, mangākhui khavai machukping kahaiya program kayākha chila nana tharummida, ithum kachivali nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu kaji hi arui nali yangkāda, Proho da vaoda seihā sāda kapona. Varivara, ningshi chihaira, saikora ungshung khangasak chiwui khayā nali mida lei. Ithum rāngarumda khalei katongawui vangla ringphāya. Ithum mang masapmada, ngasotnaobing, khongnai church bing, saikorali hoda rākachipta, ithumwui vang aman saklāk kahaiya seihā sākha eina rākatommida, aman kasā katuina rāyaosangmi kahai saikora, athum kachivalila nawui sokhami ngaraichāda vāshungmilu. Ithum arui hina ngachangura. Kaikhana masākapai maramwui vang eina arui ngayā songzang ngakhuira. Akhamala ithum songzang ngakhuira. Varivara nana chingri eina thanrākhami thāda, athumwui shim khamong ungshung chaoda, Varivarawui tharukhami china chingri Vare eina thanungmiluishit khavai, ithum kachivali nawui shirin khami chi tāshungmiluishitlu da ivangla seihā kasāna. Ningshilāk haira. Mi avavawui mirin tamkhui sukhui kahai chiwui athishurda, ithumwui mirin ringshok kasakwui pangshap chi mikhavai, ithumbingli nawui leikashi china chingri eina ngathān ngasakmiluishitlu da, kupkasangwui, ngachangsang kahaiwui ningkashi khami hi eina ngasoda, Proho nawui lukhamashan chi latluida kapona. Ithum hi eina ngapak ngarok kahai sālala, Proho nawui lukhamashan leikashi, anaomayarawui leikashi lumashan khami, Manglā Katharawui ngayur khami, arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen.